anak-anak, selamat datai ke video sekolah minggu. Sebedau kitai belabuh, baka selama aram kitai besampi. Tuhan, terima kasih udah berekat ke kami alam minggu tu tadi. Tuhan, iring kami maya kami belagu enggau belajar ari Bup Kudus hari tu. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Aram anak-anak kita belagu dulu. Kita belagu lagu Ku Daki-Daki Gunung Yang Tinggi. Anak-anak, anang enda ingat kitai tau mai pemeri ngagai Tuhan. Kita tau nyuak pemeri kita ngagai apai indai kita. Awakka apai indai ulih nganjung pemeri nya ngagai gerija. Tuhan merekat kitai semua. Aram kitai besampi nyebut sampi ti diajar Tuhan Jesus. Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka alam serega. Berika kami sehari tu umbas pemakai kami. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai, laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Sehari tu kitai deka belajar pasal Abraham. Pasal Allah Taala nguji Abraham. Baka ni cherita tu? Jadi cherita tu diambi ari Bup Pemungkal bagi 22 ayat 1 datai ke 19. Enti kita bisi Bup Kudus, kita ulih reba buka ngagai ba Pemungkal bagi 22 ayat 1 datai ke 19. Aram kita ninga cherita bekeni Allah Taala nguji Abraham. Tu siti cherita ti ditulis dalam Bup Kudus pasal siku lelaki ke benama Abraham. Allah Taala udah semaya deka meri iya siku anak lelaki. Jadi maya anak laki nya ada, Abraham meri iya nama Isak. Abraham amat sayau ke Isak. Nyau ngelama udah bekau nya, Allah Taala nguji Abraham. Ko Iya bejaku ngagai Abraham, Abraham! Bai anak nuan, anak tunggal nuan Isak, ke balat dikerinduka nuan, lalu mansang nuan ngagai menua Moriah, lalu serahka iya dia nyadika piring tunu ba bukit ti deka ditunjukka Aku ngagai nuan. Abraham enda mayuh jaku tauka nanya Allah Taala nama kebuah diasuh baka nya. Tang Abraham nitih aja jaku Tuhan. Tumu pagi hari siti, Abraham ngasuh Isak dani nitih iya. Abraham mega nyediaka keledai, kayu kena nunu piring lalu mai dua iku orang gaji iya sama enggau anak iya Isak. Sida iya mupuk ngagai endur ti jauh ti udah ditunjukka Allah Taala. Pejalai sida iya ngambi masa tiga hari. Udah semak enggau endur nya, Abraham bejaku ngagai orang gaji iya, Seduai nganti ditu, ngemataka keledai. Aku enggau anak aku deka kin lalu nyembah Allah Taala. Lalu udah nya kami duai deka pulai baru ngagai seduai. Abraham lalu ngasuh Isak ngesan kayu ti deka dikena nunu piring. Lalu Abraham empu mai sebilah duku enggau bara api. Lebuh seduai iya benung bejalai, Isak lalu bejaku, Apai! Nama anak? ku Abraham nyaut. Isak lalu nanya, Tua bisi bara api enggau kayu, tang dini alai anak domba nyadika piring tunu? Disaut Abraham, Allah Taala empu deka meri siku anak domba nyadika piring nya. Seduai iya majak bejalai. Lebuh seduai iya datai ba endur ti dipadahka Allah Taala ngagai Abraham, Abraham lalu ngaga siti alta, lalu nugungka kayu api ba alta nya. Iya lalu nanchang anak iya Isak, lalu ngengkahka iya ba atas tugung kayu nya. Udah nya Abraham lalu ngambi duku deka ngelar anak iya. Tang melikat Tuhan ngangauka iya ari serega, ku iya, Abraham! Abraham! Abraham lalu nyaut, Tu aku. Anang ngemediska anembiak nya, tauka ngereja sebarang utai ngagai iya, ku melikat nya bejaku, laban diatu aku nemu nuan amat nangika Allah Taala, laban nuan enda sayauka anak tunggal nuan tang nyerahka iya ngagai Allah Taala. Abraham malik tepedaka siku bedus ti tekait tanduk ba babas. Iya mansang lalu ngambi bedus nya lalu nyerahka bedus nya nyadika piring tunu kena nyilih anak iya. Abraham amat nangika Allah Taala, nya alai Tuhan bejaku ngagai Abraham, Aku ti Tuhan besumpah atas nama Aku Empu, Aku deka meri berekat ti besai ngagai nuan. Aku deka meri nuan mayuh peturun ngemayuh bintang di langit tauka ngemayuh pasir ti ba tebing tasik. 2000 tahun udah Abraham, Allah Taala meri Anak Iya, Jesus, nyadi piring kena ngapuska dosa kitai mensia enti kitai arapka Iya. Jesus, Anak Tunggal Allah Taala enda diganti baka Isak diganti enggau bedus. Tang Jesus empu sanggup meri diri. mati ngarika kitai mensia ti bedosa. Ba John bagi tiga ayat 16, Laban Allah Taala balat rindu ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Jadi ari cherita tu tadi kita meda belajar Abraham amat nangika Allah Taala. Ketegal pengarap iya ti kuat dalam Tuhan, Tuhan meri iya berekat ti amat besai. Peturun ti mayuh ngemayuh bintang ti di langit tauka pasir ba tebing tasik. Kita patut belajar nangika Allah Taala lalu bisi pengarap baka Abraham. Taja Abraham enda nyadi munuh anak iya Isak nyadi piring, tan tang Allah Taala empu meri anak iya Jesus meri nyadi piring ke kitai 2000 taun udah nya. Ha, dosa mensia kitai ti bedosa tu mesti bisi hukuman. Hukum nya hukum nya ialah mati. Tang laban Allah Taala balat amat rindu ke kitai, rindu ke aku, rindu ke nuan, ha, Iya sanggup meri Jesus, Anak Iya, mati bagi pihak kitai. Awak kitai, awak ke kitai ti pechaya ke Jesus nyadi penyelamat kitai, bulih idup ti meruan belama iya. Jadi ayat emas kitai minggu tu diambi bagi John 3 ayat 16. Kita patut hafal ayat tu, ingat ayat tu sampai bila-bila. John bagi 3 ayat 16, Laban Allah Taala balat rindu ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati, Tang bulih pengidup ti beruan belama iya. Sekali da bagi John, John bagi 3 ayat 16, Laban Allah Taala balat rindu ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati, tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Amin. Aram kitai besampi, sampi tutup utai pelajar kitai sehari tu. Tuhan, kami deka belajar nangika Nuan baka Abraham. Nuan Tuhan ti nyediaka semua utai ke kami baka Nuan nyediaka Abraham. Terima kasih Allah Taala udah meri anak Nuan Jesus ti mati ganti kami ti bedosa. Dalam nama Jesus kami besampi. Amin.